Октябрьскӕйы сӕйраг парчы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Фӕзынд дзы алыхуызон хиирхӕфсӕн комплекстӕ, рухсытӕ, бандӕттӕ, брондӕттӕ, паркы ӕвӕрд ӕрцыд плиткӕ. Амфитеатр ӕмӕ сывӕллӕттӕн ирхӕфсӕн фӕз дӕр кӕронмӕ арӕзт фӕвӕййынц. Куыстытӕ ӕххӕстгонд цӕуынц горӕты ӕнцонвадат архайды программӕйы фӕлгӕты. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ацы паркмӕ. Джусойты Вильям йӕ кӕстӕртимӕ ацы паркмӕ арӕх ӕрбацӕуы улӕфынмӕ. Дыууӕфазон лӕппуйы сӕхӕдӕг сӕ мады фыды къухыл рахӕцгӕ ӕрбалидзынц ацы фӕзмӕ. Сты бынӕттон цӕрджытӕ. Куыд нын бафиппайдта йӕхӕдӕг, афтӕмӕй сты разы ног арӕзт паркӕй. Просычы кӕй базылдысты мӕнӕ ме мзилынч дардта хауи тыххӕй. Цӕмӕй сывӕллӕттӕн ахъазыны бынатам сӕхи раирхӕфсой, хистӕртӕ дӕр, сывӕллӕттӕ дӕр мӕджы баулӕфын. Бузныг сын, чи ӕрхъуыды кодта ме чи разынд. Баулӕфыны фадат ам ис алкӕмӕн дӕр. Сӕ уӕгъд рӕстӕг ныййарджытӕ сӕ сывӕллӕттимӕ ӕрвитынц ам. Зӕрдӕрайгӕйӕ сӕ алчидӕр ӕрбацӕуы куыд райсомӕй, афтӕ изӕрӕй дӕр. Парк великолепный, мы ждем дня, когда уже... Мах тынг разы стӕм ацы паркӕй. Мӕ гыццыл лӕппуимӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ирхӕфсӕн комплекс кӕронмӕ арӕзт куы рцӕуа, уӕдмӕ. Уымӕн ӕмӕ сывӕллонмӕ ам хъазын фӕцӕуы. Ӕмӕ ма ӕз дӕр йемӕ мӕхи аирхӕфсын. Фӕндид мӕ, цӕмӕй ма дзы сабыр музыкӕ дӕр уа. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ куыстытӕ пъланӕй раздӕр фӕуд кӕнынц. Июлы кӕрон амфитеатр ӕмӕ сывӕллӕттӕн ирхӕфсӕн комплекс кӕронмӕ арӕзт ӕрцӕудзысты. Фӕзындзӕн ма дзы музыкӕ дӕр, уымӕй уӕлдай ма паркӕн йӕ астӕу ӕрывӕрдзысты заз бӕлас. Ног азы алкӕмӕн дӕр йӕ бон уыдзӕн йӕ размӕ ӕрбацӕуын ӕмӕ хъӕлдзӕгӕй бӕрӕгбон арвитын. Амфитеатр кӕй уой рӕбунтӕ брусчаткӕ сӕвардтан, бордюр сӕвардтан, удта мӕнӕ елки, елки бунат ка уодзӕй, уоми дӕр сӕн брусчатка, ну, площадка бацӕттӕ кодтан. Мӕнӕ детский площадка ке хонунцӕ, уой рӕбунтӕ дӕр паребрик ниввардтан, асфальттӕ искодтан. Мӕнӕ нур как раз аразӕн и детский площадка ӕхуӕдӕг кай, уой. Мамаше еума слой резиновый корт ке хонунцӕ, уӕхӕн ӕвӕрджан. Октябрьскӕйы разамынд ӕппынӕдзух архайы адӕмӕн хуыздӕр уавӕртӕ саразыныл. Ныридӕгӕн бынӕттон хиуынаффӕйадӕн сӕ къухы бафтыд бирӕ хъуыддӕгтӕ. Дарддӕр дӕр архайдзысты. Айларты Емеля, Бититы Давид, ахӕм хабӕрттӕ.